Nang·ni nikanio ia 2023 election, 2018-na bate dingchikbate nikengama ma an general election ong·ani apsanaia ine chanchia? Anga chanchia ia chango je election ong·enga, Meghalaya gimikko nigopenio dingtangmancha NPP-na balwa nambatenga. Jekon darangkoba gisiksana aganade ong·ja. Congress-ko niato Congress-ni obostan dongja. Anga an·tangba district-ni president ong·eming Congress-o donggipa. A·bachengo Congress party-ko sinking ship, sinking ship inema agana. Sinking ship ong·ja. Chinga sinking ship-ko saldona rake kamko ka·giparangoni angaba saksa. Ia sinking ship-ko saldona joton ka·anion Meghalaya-o je dilgiparangko seokaha, MPCC-ni dingtang dingtang gadango seokako man·e dilenggiparang Garo Hills-ko chu·onga gita nirokanirangba dongja. Uandake Khasi Hills-ko dingtangmancha speciality on·eming nirokanirangba dongja. Chinga chingni dilgiparangko ka·dongna man·jae, ia party ticket on·anirango bilding bilding ong·ataniko man·aha, aro anga an·tangba Congress-oni resign ka·eming NPP-ona support ka·aha. Ia NPP-ona support ka·ani gisepon, chinga NPP-ni balwako dingtange nikan baksa, bang·bate seat-rangko man·na chinga ka·dongsoenga. Anga Resubelpara constituency-ni, 39 Resubelpara constituency-ni District Congress Committee-ni president ong·achim. Indiba anga District Congress Committee-ni president-niko resign ka·eming NPP-na support ka·aniko dakenga. NPP-na actually anga kam ka·gipa ong·ja. Indiba chingni dilgiparangko ka·dongna man·jaeming anga Congress-oni ong·kataha aro NPP-na support ka·aniko dakengon chingni re·baanichi party-na aditan dakchakaniko on·gen ineming chinga ka·dongsoenga aro chingni nikanio bang·bata seat-rangko chinga chena gita ka·dongsoenga. Da·oni gisepon chadambe saksa TMC-ni candidate-ba raken kam ka·enga, Resubelpara constituency-o, aro uko manderangde aganenga chenaba donga ineming. Nang·ni nikaniora chance donge nikama? A·bachengo je nang·ni agangipa mandean Congress-o dongeming chakatachim, ia mandean ching apsan dake kamko ka·e cheataniko dakaha. Aro chingni jinma ku·monge kam ka·anichi cheaba cheangbebeaha. Indiba ia chango anga bina angni namgipa sikaniko on·a. Chu·sokgipa ong·angchina. Chingaba chingni gita NPP-ko cheatna gita rake kamko ka·anion chingni bil batenga ine chinga nika. Unigimin chinga chena ka·dongchongmota. Dakode nang·ni nikanio ia chang 2023 election, jean Timothy D Shira, sitting MLA-ba ong·engachim, bian man·pilgen ine nikama? 100%. Angni nikanio, da·o manderang bilongen NPP-ona ong·katbaengaha, aro NPP-na support ka·anirangko dakenga. Chinga songsongantichi re·aniko dakengon bang·bata Congress-ni manderang NPP dolona napenga. Easy calculation-ko agangenchim ong·ode, TMC Congress-oniko ong·kata. Ia Congress-oni ong·katani gisepon TMC-ni, Congress-oniko TMC-ba mitam ra·angenga. Congress, Congress-onikon ra·rikenga. Aro chingaba Congress-oni ong·katbaeming bang·bata member-rangkon NPP-ona salbaenga. Aro NPP-ona bang·bate re·baenga. Unigimin chinga TD Shirakon chesongmotgen ine chinga ka·dongsoenga. Dakode nang·ni nikanio ia chang election-o 2018-na bate vote bang·bate man·susu nikama? Anga chanchia chingni area-osan ong·ja. Especially North Garo Hills-o bang·bate vote-rangko man·e ge·brian chegen ine chingni ka·dongsoani dongenga. Angni biming Charan Sing R Marak ong·a. Anga Resubelpara constituency-ni ong·a. Aro anga 2013-oni 2022-ona kingking Resubelparani BCC-ni president ong·a. Aro uni ja·mano chinga chingni Congress-oni jean leadership-rang chingni kamrangko namnikja aro ua bisongni leadership-rangni kamrangko namnikjahani gimin chinga Congress-oni NPP-ona napaha. Dakode bang·batan na·songde Congress-oni NPP-ona katgipa bang·ahamo? Bang·aha. Dakode skangode na·de Congress-nasa ka·achim aro Congress-sa vote-ba on·achim? Congress-nasa ka·a aro Congress-nasa vote-ba on·a aro songanti nokantini leader-rangko anga Congress-na rake kam ka·gipa ong·achim. Da·o nang·ni nikaniora ia changba sitting MLA Timothy D Shira bian man·taigen ine nang·ni nikaniora man·taigenma? Bian man·taigen, jean da·o ching baksa Congress-oni katbagipa sak 6000-rang donga. aro un baksa dongsogipa, NPP-o party-o dongsogipa sak 6000-rang donga. Da·ode chingade bilongen ka·donga. Ia chingni sir TDC ra·an bang·a vote-chi chegipa ong·gen. Aro chinga indakpile da·oni rake kam ka·enga aro ka·angkugen. Da·o Sukharamba BJP napa, bide NPP-nichim. Bini nape katangani ba party-ko gale katangani NPP-nade mamung jajrengani dongjama? Sukharamni NPP-ko gale kate BJP-o napanga, una mamung chinta ka·ani dongja, mamung jajrengani dongja, aro chinga jerangan Congress-oni NPP-ona napae kamko ka·engachim, leader-rang gimikan kusi ong·e ka·enga.